Dwi'n hoffi siarad Cymraeg. Mae siarad Cymraeg fel magic. Croeso nôl. Wel, siwr o'n i mynd i greu sioe i blant ar ben fy hun. Yn gyntaf, o'n i'n gerddor, felly ni'n gwybod bod cerddoriaeth yn bwysig a fyswn i'n gallu sgwennu caneuon catchy. Yn ail, o'n i wedi hyfforddi fel athro, felly ni'n gwybod bod mor bwysig oedd visual aids, pethau gweledol, props ac yn y blaen. Yn drydydd, o'n i eisiau'r sioe fod yn rhyngweithiol, bod y plant ddim jyst yn eistedd ac yn gwrando. Ac yn bedwerydd, o'n i'n meddwl bod angen stori i gadw popeth at ei gilydd. Felly'r peth cyntaf nes i oedd chwilio am 6 stori wahanol. Rhai enwog fel y crocodil anferthol gan Roald Dahl, mae rhaid wedi darllen e pan o'n i'n ar ymarfer dysgu. Ac o'n i'n gwybod bod yna elfennau fyna fyswn i'n gallu datblygu sioe. Ac y pethau eraill oedd llyfr gan mam o straeon y brodyr Grimm. Straeon y brodyr Grimm eitha tywyll i ddweud y gwir i blant. Felly oedd rhaid osgoi'r elfennau yna, ond straeon da eto gyda chyfle i ryngweithio. Ond oedd rhaid dewis y dethol oherwydd oedd rai nhw'n gofyn am 3-4 cymeriad wel yn ni yna ar ben fy hun. Felly be nes i oedd sgwennu can agoriadol a can i orffen ac o'n i'n gwybod fyswn i'n gallu defnyddio'r caneuon yna bob diwrnod. A wedyn fyswn i'n sgwennu can newydd yn y canol. Ac o'n i'n gwybod bod plant yn licio chwarae gemau ac fyswn i'n cael 2 gêm bob diwrnod. Un gêm i bawb, falle eistedd, codi dwylo, symud, ddim symud gormod achos dim lot o le gen ni, ond symud rhywbeth corfforol. Gêm ieithyddol, o'n i'n licio gemau ieithyddol, ac hefyd gêm ymarferol, falle dewis plentyn ar gynulleidfa i daflu pêl a daled mewn rhwyd, math yna beth. A wedyn, fysa reina yn cael ei clymu i gilydd gan stori. A dyna be nes i. 6 diwrnod, 6 sioe gwahanol, dechrau gyda'r gan agoriadol, cyflwyno'r stori, gêm, darn arall y stori, can, darn nesaf stori, gêm, darn nesaf stori, gêm arall, gorffen y stori, a wedyn gan i orffen. Swn o'n hawdd. Oedd, ond oedd angen lot o waith, yn enwedig ar gyfer 6 ohonyn nhw, ond oedd y werth yr ymdrech, achos fel wedys i, oedd na ferch bach di dod, di llun dymod dim mercher, doedd hi ddim yn dod dydd Iau, ond oedd eisiau gweld ei mam hi oedd cynnyrchydd rhaglen ar S4C, dyna siwt ges i waith ar y teledu. Ond o'n i'n meddwl am y props yma, oedd gen i cwbl o bypedau, doedd y we ddim yn bodoli ar y pryd, right? Diwedd yr 80au, dechrau'r 90au, felly oedd rhaid mynd i siopau, Woolworths, dwi'n siŵr os oedd Tonyrefail yn bodoli, oedd cwbl o bypedau gen i, cwbl o bethau gweledol. Ond ar gyfer y mwnci, mae mwnci o'r enw Jacko Wacko yn y crocodil anferthol, nes i hwnna fy hun, allan o tu fewn i kitchen roll, tu fewn i toilet roll, gorchuddio gyda hen, beth gorchuddio, sedd y car, oedd yn frown ac yn fluffy, cadw fe gyda gilydd, gyda gwlan, creu marionette, wy'n edrych nôl nawr yn llawn embaras. Ond ar y pryd, fe weithio dde, oedd e'n rhywbeth gweledol. Eto, ddim yn para am yn hir, ond oedd e jyst yn helpu parhau'r stori. So oedd e'n bwysig am y stori. Ond, dwi'n meddwl dros y amser wedyn sylweddolus i, wel weithiau, yn enwedig yn y lefel Eisteddfod yr Urdd, mae plant yn gadael yn gynnar. Oedd gen nhw ragbrawf, neu cystadleuaeth, neu mam yn goffa mynd i beth bynnag. Neu bod nhw'n cyrraedd yn hwyr. Ac os nhw wedi cyrraedd yn hwyr, wel, dyn nhw ddim yn mynd i gwybod dechrau'r stori. Felly, ar ôl, o fewn blwyddyn neu 2, sylweddolus i, na, mae rhaid fi symud o gynnal sioe am un stori i nifer o straeon byrion. A dyna pryd newidiodd pethau yn bosib, dwi'n meddwl, i wneud pethau petiau bach 5 munud fan hyn. A'r caneuon wedyn, nath atblygu ac o'n i'n sgwennu lot mwy ohonyn nhw, yn enwedig pan o'n i ar slot meithrin ar S4C ac o'n i'n sgwennu lot o caneuon prynu. Y caneuon oedd yn gyrru'r sioe yn edrych na'r stori, a wedyn oedd y caneuon yn gyrru'r pethau gweledol, y caneuon oedd yn gyrru'r gemau, a'r caneuon oedd yn gyrru'r rhyngweithio. Felly, dyna sut ddechreuodd y sioeau cyntaf. Gan y benno nesaf, wel,
mwy o hanes sut i greu adloniant i blant yn y Gymraeg. Hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr. Mae siarad Cymraeg fel magic. Mae siarad Cymraeg yn agor drws I fyd, llawn hyd I ni.